Herkese merhaba. Bugün uluslararası bir doktor öğrencisinin gözünden Amerika'daki pandemi sürecini anlatmaya çalışacağım. Ocağın son haftasında kış tatilinin bitiminde Onur'un hocası öğrencilerine e-mail attı. Dedi ki Çin'de bir virüs salgını başladı, Amerika'ya da ulaşmış durumda. Ne olur ne olmaz okula gelmeyin, evden çalışmaya başlayın. Tabii bu bilgisayar başına çalışan insanlar için hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Bir ay geçti üzerinden, biz hala çalışmaya devam ediyorduk. Ben ofiste çalışırken bir gün okul yönetiminden bir e-mail aldım. İçeriğinde üniversitenin online eğitime geçtiğini, mümkün olduğunca evde kalmamızı, okula işimiz olmadığına gelmememizi söylüyordu. Biz laboratuvara gelip çalışmaya devam edebileceğimizi, sadece ofiste çalışmak yerine evden çalışabileceğimizi düşündük. Ama bir hafta sonra yeni bir e-mail ile artık binaya girişin yasaklandığını söylediler. Daha doğrusu yasaklanacağını söylediler. Tabii bu benim gibi laboratuvarda çalışan bir doktor öğrencisi için felaket demek. Biz de apar topar gidip bütün eşyalarımızı, defterlerimizi, dosyalarımızı, harici disklerimizi aldık. Evde de çalışmaya devam edebilmek için. Burada bir ofis ortamı yaratmaya çalıştık. Bir odamızı zaten çalışma odası yapmıştık. Bunu bir ofise çevirdik. İlk haftalarda alışma süreci çok zor geçti. Çalışmamız gerekiyordu ama aynı zamanda evdeydik. Tatil gibi düşünüyorduk ama tatilde değildik. Aynı zamanda korona haberlerini takip ediyorduk. Umutsuzluk vardı, vakalarda yükseliş vardı, ölümlerde yükseliş vardı. Bu hem verimliliğimizi azaltıyordu hem de korkumuzu artırıyordu. İlk bir ay alışverişlerimizi online yaptık. Hiç kimseyle görüşmedik, evden çıkmadık. Burada Walmart'ın bize sunduğu bir hizmet vardı. Alışverişi online yapabiliyordun ama eve teslim etmiyorlardı. Gidip pick-up yapıyordun. Fakat o da güvenliydi çünkü arabadan çıkmıyordun. Görevli geliyordu ve yerleştiriyordu market eşyalarını. Bir ay sonra yavaş yavaş marketlere gitmeye başladık. Arkadaşlarımızla görüşmeye başladık karantinadaki. Hala şu an 3-4 arkadaşımızla görüşüyoruz. Bu süreçte Amerika'nın yarısı bu durumu çok ciddiye aldı. Evlerine kapandılar. Sadece yürüyüşlere çıkmaya başladılar, markete gitmeye başladılar. Ama bir diğer yarısı bu işi hiç ciddiye almadı. Amerika'daki vakaların ve ölümlerin yükselişi de bu yüzden de. Şu an hala ciddiye alan insanlar bu korona sürecindeki karantinaya devam ediyorlar, biz gibi. Ama diğer yarısı hala işin ciddiyetine değiller ya da bilmiyorum bize bir şey olmaz kafasındalar. Buradaki insanlar gibi biz de sadece yürüyüşlere çıkıyoruz, markete gidiyoruz, piknik alanlarına gidiyoruz. Orada sosyal mesafeyi korumak kolay oluyor. Yürüyüşlerde sosyal mesafeyi korumak kolay oluyor. Bu karantina sürecinde zorunlu hizmet vermeyen bütün işletmeler ve halka açık alanlar kapandı. Restoranlar, kafeler, barlar, sinemalar, bütün sosyal hayatımız bitti aslında. Sahiller kapandı. Sadece yürüyüş yerleri açıktı. Mesela benim şehrimde büyük bir nehir var. Herkes nehir kenarında yürüyor. Ya da küçük bir göl var. Herkes oraya gidip orada yürüyüşler yapıyor. Ya da insanların genelde botları var, sürat motorları var, jet skileri var. Evlerinden onları göle taşıyorlar, göle indiriyorlar ve su sporları yapıyorlar. Vakit geçiriyorlar. Videoyu burada biraz ara vereyim. Size buradaki gölü ve botları göstereyim.
Biz de bu şekilde vakit geçirmeye başladık ama tabii ki sosyal alanlar kapalı olunca insan bir bunalıma giriyor. Hala bunalımdayız. Çok sıkılıyoruz. Sadece arkadaşlarımızla görüşüp dışarı çıkabiliyoruz. Doğaya çıkabiliyoruz. Başka yapabildiğimiz bir şey yok bu süreçte. Amerika bu pandemi sürecinde insanlara para yardımı yaptı. Bu yardım paraları geçen sene ödenen yıllık gelirin vergisine göre dağıtıldı. Kişi başı genelde düşük gelirlilere $1200 verdi. Tabii bu parayı alabilmeniz için ya vatandaş olmalısınız, ya green card sahibi olmalısınız ya da resident olmalısınız. Resident olabilmeniz için burada 5 yıl kalmış olmanız lazım. Ben geleli 3 yıl oldu. 2 yıl sonra ben de resident olabileceğim. Şu an resident olmuş olsaydım $1200 ben de alabiliyor olacaktım. Eşim de resident olmuş olsaydı o da ayrı $1200 alacaktı. Çocuğumuz olsaydı, çocuğumuz da resident olsaydı ya da vatandaş olsaydı sanırım o da bir $500 alacaktı. Tabii bu paralar verildikten sonra enflasyonda ciddi bir artış oldu. Amerika'da genelde enflasyon %2 civarında yıllık. Fakat bu dağıtılan paralarla birlikte biraz daha arttı. Marketlerde bir artış oldu. Tabii bu bizi biraz zorladı çünkü maaşlarımızda bir artış yok. Bize bir yardım yapılmadı ama giderlerimiz arttı. Bu süreçte market saatlerinde de bir değişiklik oldu. Çalışma süreleri kısaltıldı. Bazı saatler belli bir yaşın üzerindeki insanlara ayrıldı. Market reyonlarında da düzenlemeye gidildi. Belli koridorlar geliş için, belli koridorlar gidiş için ayrıldı. Fark etmeden yanlışlıkla ters yöndeki koridora girdiğinizde insanlar sizi şaka yollu, kibarca uyarıyorlar. Geçen de biz yanlışlıkla bir ters yöne girdik. Bir kadın "This is the new normal" falan diye bizi uyardı böyle gülerek şaka yollu. 2 hafta önce Massachusetts eyaletine maske takma zorunluluğu geldi. Market gibi, eczane gibi kapalı yerlere, toplu yerlere girerken artık maske takmanız gerekiyor. Maske bulamıyoruz, öyle bir sıkıntı var. Ama satın almanız şart değil. Markete gittiğinizde soruyorlar size maskeniz var mı? Yoksa kapıda ücretsiz size birer maske veriyorlar. Burada bir toptan market var, Costco. Ankara'daki Metro gibi, Negros gibi düşünebilirsiniz. Ama üye olmanız gerekiyor girip alışveriş yapabilmeniz için. Para veriyorsunuz bu üyelik için. Girerken bize geçen hafta maske sordular. Bize maskemizin olmadığını söyledik. Girişte ücretsiz maske verdiler. Bunu diğer marketlerde görmedim. Ama Costco'da böyle bir durum var. Amerika'daki arkadaşlar haberleri yoksa haberleri olsun. Bu pandemi sürecini yaklaşık 2,5 aydır yaşıyoruz Amerika'da. Amerika'daki işsizlik sayısı 38 milyonu geçti. Ve Donald Trump açıklama yaptı. Açmak istediğini söyledi iş yerlerini, fabrikaları. Ekonominin dönmesi ya da gelişmesi için. Ultimately, the goal is to ease the guidelines and open things up to very large sections of our country as we near the end of our historic battle with the invisible enemy. It'll go on for a while, but we win. We win. Ama bu tabii ikinci bir dalgayı tetikleyebilir, öyle öngörülüyor. Bugün bir haberde gördüm, Alabama'da şirketleri, iş yerlerini açmaya başlamışlar ve vaka sayısında artış olmuş. Bu arada işsizlik demişken, Amerika sosyal devlet değil diyoruz ama işsizlik parası alabiliyorsunuz burada. Eğer işsiz kaldıysanız haftada $200 civarı bir para veriyor, yanlış bilmiyorsam. Belli bir süre ya da iş bulana kadar. Bu normalleşme süreci bana hala çok erken geliyor. Bence yeni dünya düzenine alışmaya çalışmalıyız. Çünkü bir aşı bulunmadan, bir tedavi bulunmadan bu vakalardaki artış azalmayacak ya da vaka sayılarında bir azalma olmayacak. Ölüm sayılarında da bir azalma olmayacak. Evlerde kalmamızın sebebi de bu. Hastanelerdeki yığılmayı önlemek. Ayrıca Amerika'daki hastanelerde de çok büyük sıkıntı var. Çünkü Amerika'da sağlık sistemi gerçekten çok kötü. İnanılmaz paralar ödemeniz gerekiyor hastane masrafları için. Sigortanız olsa bile. Bizim burada özel sigortamız var. Doktora da okul bize özel sigorta yapıyor. Fakat bu sigorta genelde sağlık masraflarımızın %80'ini karşılıyor. %20'sini biz ödemek zorunda kalıyoruz.
Ve bu %20 bile çok ciddi bir rakam bir doktor öğrencisi için. Buradaki korona ölümlerinin artmasında ben bunun da etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar hastane kapılarında öldüler burada. Bununla ilgili ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Sağlık sistemi gerçekten burada büyük bir problem. Bunu çözmek istiyor Amerika ama hala bir adım atılmış değil bu konuyla ilgili. Amerika'da korona günleri bir uluslararası PhD öğrencisi için bu şekilde geçiyor. Türkiye'de nasıl geçtiğini anlatmak isterseniz, yazmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Birlikte karşılıklı da video çekebiliriz, karşılaştırabiliriz. Buradaki vakalar tabii ki Türkiye'den çok daha fazla. Ama biz kendimizi karantinaya aldık. Umarım siz de sağlıklısınızdır. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ben sana yandım zıhtı, hele hele yandım zıhtı.